Eurostat yw'r corff sydd yn casglu ystadegau ar gyfer Ewrop I weld sut ni'n gallu cymharu rhwng gwledydd gwahanol a beth yw ein cynnydd enghraifft gyda Ynni. Dyn ni wedi gosod targed o gynhyrchu 20% o Ynni o Ynni adnewyddiadol erbyn 2020. Ac fe ges I sioc I weld yr wythnos hon adroddiad Eurostat oedd yn dangos trwy Ewrop bod 14% o'r Ynni yn cael ei creu fel yna, ond oedd Prydain yn trydydd o'r gwaelod, 4.2% yn unig o Ynni adnewyddiadol oedd yn cael ei gynhyrchu yn Prydain. Dyn ni'n bell o gyrraedd y targed. Ond pam mae hyn yn bwysig nawr? Wel, achos bod y cyngor, sef y penaethiaid 28 o wledydd trwy Ewrop, y cyngor yn cwrdd wythnos nesaf ym Mrwsel ac un o'r pethau ar yr agenda yw newid hinsawdd. Mae gyda ni targedau yn Ewrop, ond dyn nhw ddim yn ddigon cryf. Mae angen llawer mwy o gynnydd. Mae angen llawer mwy o dargedau ar gadwraeth Ynni, enghraifft, mwyn gwneud gwahaniaeth I newid hinsawdd a sut ni'n addasu a delio gyda'r holl broblemau. Dwi wedi bod yn siarad ar hyn yn y Senedd yr wythnos hon. Dwi yn gobeithio bod yr arweinwyr sy'n cwrdd yn Mrwsel yn mynd I wrando.